Kardom jirpi lapen jirpo atum, non 30 arni lasi di, nelitum hunger strike pusot kedo thulipo lasi, ilitum PGR, VGR pen chenglok di itum kaprek issue sitame di itum chesongdun nang lasi neli sitame kedamtang arni sitame, neli sitame chesongdunlo lasi, PGR pen chenglok di itum kapachun nangji angdenglo itum, belek pen kevang aso mate tike kebi aso pen chenglok di itum sitame tharle le tik ilitum hedi do nangne lapen sang nangne. Lasi neli sitame kedamtang sitame chesongdunlo, penang an chesongdunlo lasi kachesongdam pen hedi, dak PGR, VGR pen chenglok hedi hadak sono po eviction sedet, lapen hadak sono po ladak hedi, Volongkom Aji along sitame katharle asai sitame dengponlo. Voiphit pu sitame hadak mondir sitame sono eviction klemkle mate, dak nithom 3 days aphi inghong tha pusi pu hadak hedi, maiphu abang amen chinine he sitame neli amen chini lorle sitame alang 3 days aphi inghong tha pu pen chenglok hedi hadak eviction klemkledet lasi hadak abang em sitame eviction klemkledet sitame ningduklo lasi non, lasi 30 arni mate, tarik 30 itum West East Karbi Anglong sitame di East West chetongpet pen, hadak chetongpet pen hadak hunger strike lo kachesong aklam along hedi kedamtang arni hadak kachesong aklam along chetong-et asonte meparji, neli pusitame hadak chetongdunpo lasi nangli pusitame Karbi pu pen hadak dorong pen party chipupe pen hadak chetong asonte meparji lasi neli sitame kachesong aklam along sitame dunpo lasi neli sitame isi video kachesemarlo yo isi update kipi sono, Karbi Anglong atum aphan hedi, nanglitum sitame Karbi ok avi do pulote nanglitum sitame nangchetongdunnon lasi neli sitame video kasemar lasi nanglitum sitame nangchetongdunnon lasi hadak Volongkom Aji along eviction mondir sitame panghanghedet mati di PGR, VGR pen along sitame eviction klemkledet lasi hadak sitame puthot eviction keklemji aphansi, puthot chesong thunang, nangli pusitame hedi. Lasi neli asapso video bonai chomchom di awareness ason hedi mane monit atum aphan pachini nang pu aphansi neli video kasemar di lasi nanglitum pusitame kachesong aklam along vang-oi neli sitame akehai la Lipson Rongphar atum alongsi neli sitame hadak, latum sitame maiphu ason ajo, Karbi tangte Karbi pu pensi latum sitame chesonglo. Neli sitame latum, alanglitum along sitame palidunpo, alanglitum nangkeja atengsi neli sitame chesongdunpo, chesongdun pen amei andi sitame pathedunpo, puthot PGR, VGR ala along pusitame eviction po pusi ning chethelo lasi neli sitame kachesong aklam along dunpo non, tarik 30 arni lasi apor avepinlo nanglitum sitame nang support dunpo pusi ning chethelo lapen nangdunpo pusi ning chethelo. Hadak alang Bihari tike kebi aso Bihar pen kevang, tike kebi aso atum along hedi alangtum sitame tharle vek nangpo aron re pen kevang tike kebi aso atum aphan hedi lapen tharle vek nangpo lasi nelitum sitame hadak anuttin a-Karbi sitame do nangpo lapen hadak chesongdun nangpo amat neli pusitame di laso video pisi kabonda ma mate kopisi kabonai ma patang hedi, than pachini mate East West Karbi Anglong atum aphan hedi mane hadak dun pen itum amei ate pathe nangpo akehai Lipson Rongphar atum along hedi do nangpo hadak, Karbi tangte Karbi pusi hadak hedi, kachesong de party dhorom alam angve lasi hadak amei ate pathedun nangpo Bihari atum aphan phlungphli tik ilitum sang nangne lapen ington masi ington nangne le mate te kedamtang arni sitame neli sitame chetongdun lasi alangtum aphan tharle nangpo ladak Karbi Anglong pen di tharle pen amena achakar adim padamji aphansi mane itum abangke di protest mate klem nangpo lapen tharle nangpo lasi klem nangpo di itum abang di lasi non tarik 30 arni kadokave Karbi atum sitame di nangchetongdun vetnon. Lasi neli lam kaningje kechokche kedeli ta do thek, neli Karbi tangte Karbi pensi neli non tarik 30 arni neli kachesongdunji lapen ne hadak hedi chesongdunpo lasi neli Karbi tangte Karbi pusi neli laso menmensi kedun chot de. Sita party alam pen le neli kedun kali, party lake APHLC a-party tho lapen BJP a-party tho lapen lake Congress tho pu pen lason le neli kedun kali, neli Karbi, itum longri longpat di, itum Karbi along di jokning pu pensi neli kedun de, lasi di neli Karbi amen pensi mane karjapdun lasi La-ansi kangtonlo, neli pusitame lam kaningje chokche ke neli ta do ta thek lapen neliphan sitame diya ponpo pusi ning chethelo, Karbi Anglong arat sitame lasi non tarik 30 arni chetongdun rapet nang Karbi avi a-ok do neli ta Karbi pu pensi neli ta kedunde. Lasi next video along le chetongthu nang. Lasi tangte pini video tangte la-ansi kangtonlo, lasi next video along le chetongthu nang, kadokave a-Karbi atum sitame chetongdun pen non tarik 30 arni ke. Lasi tangte neli video sitame kangtonlo, kardom de ho.